Allah Subhanahu wa taala nagawa na tunay ang mga oras sa bahayang iwawot na kita pa sujud sahur iwan sin sujud syukur. Alhamdulillah rabbil alamin. Ini taufik sin Allah Subhanahu wa taala katur tadiyo iwawot kita mga masalah atau hukuman na sabot di maway tapi masing-masing kita dan di kitab salat imawot na kita biyaon mga makalarap atau magawatal sa sambahayang mga kaulangan o mga lamal pag-usalon nila hatiap-tiap ya hukuman banglaw nila maghaji pagtagyat to hindi ka makalarap paghaji pagtawag nila mahduratul ihram mga piyanglangan iban makalarap sa paghaji makalarang sin pag-ihram. Bangisan dito sa pagpuasa lang nila mufsidatus sawm, mga makalarang sin pagpuasa. Dito syahadat la ilaha illallah demikian niya mga makabatal sin la ilaha illallah. Narin dia sembahayang فقال المصنف رحمه الله تعالى باب مفسدات الصلاة ومكروهاتها. Pengajian menunjuki mga makalarang iman makabatal si sembahayang iban makruh alam si sembahayang. Faqala rahimahullah ta'ala taqulu as-salat bi tarki ruknin aw shart وهو يقدر عليه عمدا أو سهوا أو جهلا إذا لم يأتي به. Nagawa na ito na hindi ka mga diranan may takaw magsujud sahawi. Ito sabab hanggang ni manusia magsujud sahawi kaisa niya naglawi. Ziyada. Ini karwa naqs ulang. Ini katuwa syak amoy nagtuwarwa. Narindi lang niya taqtul salat mabatal isang bahayang pagkatinggalan ng rukun atau syarat Olimpik bintaan si rukun ni wajib syarat wajib Olimpik simuan niya iban olimpik bintaan si rukun ni wajib syarat pagkatinggalan ng rukun nah pagkatinggalan ng syarat kami kaya Olimpik bintaan niya syarat bago siya sulit sa pagi ilang sulit ngayon rukun ano ako yang menjawab yang bintaan si syarat dengan si rukun dan rukun dakhilu mahiyatul syai bimana halau siya in syart ginawang siya wa sinsang bahayang naringan sebab yan hindi nga mga bintaan nila yan to in wayroon na sabot din doon hasarat sinsang bahayang bangmukya tinggalan masahin sa bahayang mo bangmukya turan nagdusagaw in pagbang kunin mo kumasin pagbang fardu kifaya ala rijal doon ang nisa in hukuman sin pagbang fardun kifaya yuqatal ahlul balad idha taraku buluunin tao hula muslim nila pagbangan ni masjid nila masyarakat sin Islam may sila puno masyarakat sin Islam lihat sabi niya unong niya dengan mga syairah dengan mga masyarakat sin Allah Ta'ala sin nagpatarang itahula yan muslim sa makawag ko masjid di pagjamahan di pagbangan demikian yung kamat pagkamat bihat turisa pangasubang ketinggalan ng pagpangiwas yung pagkaman karena mengisabi sa isang urakay manan ulama wayro kaya wajib yung pagpang sa wajib kayo may pagkaman sa abang kamu dua ang buking pagpang waliuadhin ahadukuma amay timpayta si Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kamu dua hatulakan pagpangin ang bukting kaniyo manunjuki sa sabot na ito ulit pagpangin kasi pagkaman inipyarto si Allah subhanahu wa ta'ala umat ini fardu kifaya ang asubo itpagpang iwasin pagkaman sarat sin sampahayang atau bukun in jawabnya bukun ya akhi
Sa wajib siya. Bang kaya tinggalan, haway mong piyagtuuran, nakatakbir kau Allahu Akbar, nakatakbir kau takbiratul ihram. Karena bang kau nakatakbir na sin takbiratul ihram, kasud na kau palang sin sambayang, di mo manjari talun. Ya ayyuhalladhina amanu, la tubtilu a'malakum. Au baqiyallahu wa rasul la tubtilu a'malakum. Pagtakbir mo kaya lupaan mo, away ron piyagturan, away ron kau nakapagpang, atau away ron kau nakapagkaman. Away ron piyagturan, unin mong kuman niya. Isang bahaya mo sa Anjala. Sa pangmuting ka na piyagturan, isang bahaya mo, tuyod mo, sa nagtusakaw. Kung malalag, makatali sa bahayang injawab di, sa may ta, alam mo kung siya rukun, kung siya sarang. Sa ating mga wajib sa pagsambahayaw. Gana banta mital pa. Ipagpamuntol sinsapan, inukuman niya wajib. Wajib. Wajib ay magpamuntulun ni sahabat si Ma'mum. Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma kabbar para rajulan qad bada sadruhu. So matumakbirin Nabi alaihi salatu wassalam, dia nakalingi siya o nakalabi. Nagbalikin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tusawunna sufufakum aw la yukhalifu Allah baina wujuhikum. Daw si Nabi pabuntulan niyo, isapan niyo. Bang kamu di magpabuntol si isapan niyo, mapagtung kakalihon ni pamatayan niyo, hangkan dengan sabab yan, o dengan mga ulama magilisin hadith ini, wairun lang niya dengan mga sabab, amin tiranan, makapagkalo yung Ma'mum, dengan mga sabab niyan, kung pabuntol isapan nila. Nabang ito kaya tinggalan, wairun tabi pabuntol, nagdusa kita. Sa unumawa talisang bahayang atawadi, di pasal na ita, bukod sa lagod hasarat, bukod sa lagod harukon sa nagdusa. Kaya tihan niya, alhamdulillah rabbil alamin. Dami kiyan niya masabot na rin din tao magsisiga, mag-ima. Wairong problema mo siya magawa na ito bawal imama. Ataw musbil. Kaya tataw na rin doon tikot-tikot. Di bang sa simambahayang sabab impiyang dagat si Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabay taparihalao, kita nin tao si mambahayang nag-ail, kaya tatapunan nin gubu-gubu si kiniya, diak si Nabi sallallahu alaihi wasallam nag-ail nagbalik. Ako rakumanin di ang mga hadith ito, di mga bisara sa mga ulama. Ibutang tanawayron na magkawa. Ako rakuman niyo, mabatalin sa bayang nila tawadi. Jawab di, sabang tao magsisiring, kiamat tanan tuhod, maglalagot pa mga kubur, mga yung pataw-patay, bang mo kiamat tanan in siya biyatoy kumakat, ang kanima kaulang along nila, in sumampahayang kau hatay kuran si Rafiqah siya. Di manjari batalin sa bayang, sababin sila magsisiring, sambil imamon di mahalalin niya sumbayan nila karena di nila bismillah ni man karena paglabot nila patampat atau pataw-patay. Ala kulli halam ito din ang mga biyag-bidda. Rukun atau syart wa huwa yaqdiru alaihi amdan. Yagtuuran niya atau sahwan atau mga way na yagtuuran. Harukun iban hasyarat sambahayang syart atau pagbidan sin syart di masin syarat. Syaratun di masin syartun. In syart alilayan sin mga fuqaha law nila ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud wala adam lidatihi. Ama yatin lilayan nila syart at-tawabun bangkaw magsambahan sabay ko mag-aid. Karena bangkaw magsambayang, isarat sin sambayang mag-aid. Sa bang aun-ail mo nakapag-ail, kung di mana sukat na aun-ail mo yan, wajib ko sumambayang masunat. Kuno-kuno na ko mag-ail, manjari. Amo yan. Pag-uus yung patan niya, wabitar ki wajib amdan wal kalami amdan. Hindi nga
makabatal sin sambahayang sabutnya pagtinggal sin rukun, pagtinggal sin syarat, ipagtinggal sin syarat biar sin sambahayang o junub niya. Di tayo mo. Malingkan lang si mga ulama din diha ini bang o najasa, o najis. Simbadyo mo sakali pagtakbir mo sa bigaw si mambahayang ang pangkyatong tuman na us na ko si mambahayang o najis simbadyo mo isang bahayang mo sahih. At awa sabo ko nagsasambahayang ini kung isang bahayang mo yung naba'dal indalil din ay ini in Nabi sallallahu alaihi wasallam si mambahayang sa nagtitinilas nung si Nabi sallu fi ni'alikum khaliful yahud pagsambahayang kamo nagtitinilas nakita ko ni sabing kahalan sulanganin mga Yahudi sababin sila di sila magsambahayang tinilas nila. Agan mong kamakakanto pa mga hula Arab o mga nagsusapatos biyayan malisi sapatos sila sumambahayang ay mumungkira. So bang ko nagmungkir manunjukin na ikaw ang jahil di ko magbasta sin aturan si pagsambahayang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di matungmo ni Jibril lang niya aon hatinilas man najis ini sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkita sin mga sahabat nag-iisap sila tinilas nila. Naubos man si mambahayang lang sin Nabi may taga mo nag-iisip tinilas niyo. Lang na ya Rasulullah ini ikaw nag-iikaw isap sin tinilas. Ya subhanallah. Kita may mga sahabat yung pag-umpi nila. Way natimagan lang niya higini. Law sin Nabi ni manumari Jibril kako papaingan ni chinelas karena on najis niya. Naintag sud si najis na kawat na. Kuno na naig in najis may isa minukuman niya. Idza zala 'ainuha zala hukmuha. Bang naig na najis so pama ni najis biyaon kaya utangan. Nagulan man naig atau narasin hangin. Pero ada pun yang mga bahu yan bukan parang kala na yan. Narindiha ini bang aon najis. Taus man ko nagsambahayang pamukyatong tuman isambahayang mo sahih salat masahiha. Dinya mayroon dayat to nalarang iban nabata. Demikian din ang mga makalarang sinsambahayang tinggalan min wajib yakturan. Wairun kau imian sami Allahu liman hamidah. Wairun kau imian Rabbana walakal hamd kawatanin. Kauna. Rimukuman kau inabasa mo rugai. Pagbasa mo rugai. Kalupahan mo in wajib. Hawairun yakturan din dia ini. Unin hinangon. Magsudyo sawi. Bang yakturan mabatal. Dengan mga makabatal sin sambahayang wabil kalami amdan pagbisara biagturan pagbisara halam sin sambahayang di manjari karena lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam inna salatana hadhihi la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabutna tu di sambahayang taini sibuk dah pardo iwan si sunnah di manjarib magbisara kau hasabu ko nagsasambahayang sibuk dah bisara Arab atau tausuk atau uno-uno na bahasa basta siya bisara si manusia di siya manjarib hangkanin nakauna wayroon pa timurunin ayat wa qumu lillahi qanitin. In hadith ini dari Zaid bin Arqam inna kauna pagtakbir Allahu Akbar magbisara sila nung nagawaman to may mga bini nanaugman in ayat wa qumu lillahi qanitin law niya umirna bis sukuti bis salati wa nuhina 'anil kalam bag imyan mga sahabat ay musin hadith law niya nuhina atau umirna atau umirtu atau nuhitu innagda'a iman naglang kanila Allah Ta'ala wa sa Rasul ni alaihi salatu wassalam mahukum siya tulong si mga ulama marfu' ila Nabi sallallahu alaihi wasallam na hangkan sa mga sila nagdalil long niyabang kau umatod
hibantang mo ipangatot mo patampat pagsujuran mo may dalil nila wa qumu lillahi qanitin timurun manin ayat yaun biatatat na mulong ni pangatot ng patampat si pagsujuran na mo iban hadith bagyag dalil hadith kan Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardahu law niya ij'al basaraka haythu tasjud law kana si Nabi sallallahu alaihi wasallam bang kau sumambahayang ibantang mo yung pangatot mo haulong mo ko sumujud. Diba sindugay na mga kaul nasabot si mga kaulama narindiha ini bang nagbisara piyagtuuran mabatal sa bahayang bang mayroong piyagtuuran o inukuman niya di mabatal sa hadith din kan Muawiyah ibn al-Hakam isang jahil aw man nag-atji uni sambung idza atisha ahadukum waliyaqul ya akhihi qulu yarhamakallah yarhamukallah nag-atjing mayan bihat kita lang yarhamukallah. Mayroon pang hati niyan hindi man dyan magbisaraw si sambahayang nasa gali yadon siya sa mga ma'mum na nagkamasi may nakawalong na matugkang pahuwawang dumon siya mga sahabat di siya papagbisarahon lang na may nakawalong matugkang mga sahabat nagsinalbi at pagpapahundungan sakit ko na pahundungan siya nagbibisara na siya nag-uus man si mambahayang law sin nabihin na salatana hadith muna din hadith la yaslu fiha min shay'in kalamin nas la yaslu fiha shay'un min kalamin nas innama huwa at-takbir wa at-tahmid law ni sambahayang na to karigolong na pag sambahayang na to hindi man jari magbisara in syahid din diha ini way na siya diha si Nabi sallallahu alaihi wasallam papabalikan din sambahayang niya may sabab jahil siya أو بيدان سي خاطئ يبقى سي مخطئ خاطئ يبقى سي مخطئ أو بيدان خاطئ naghinang siya kasahan sa katuran law si mga ulama magnanahu fi'lu thulathi Arapun mukhti on waktu hawairun munanir sana sakau angkan dintu rabbana la tuakhidna in nasina aw akhtana wa irun nagirin Allah ta'ala khata'na wa akhtana dinalalidas kita wihaya ini maksud din diha ini bang tao jahil bisara wa irun pangira pangingat niya isabun na tuud ipagbisara ulam si sambayang ini makabatal atau jahil siya di mabatalin sambahayang niya sabang niya piyag tuhuran mabatalin sambahayang niya ding hamang masabot na rin diha ini pagsambahayang Jumaat nalilayta na si manalimabay in asal-asal in pagsambahayang Jumaat pag inimam nagkukhutba di man jari magbisara in damikyan niya bang nagbisara ikaw isab ayaw mong papahundunga kamundong kamu angsit siuda laqad laga wa man laga fala jum'ata lah isisi nagapagbisara adlaw Jumaat in imam nagbibisara na nagkhutbah na mayroong Jumaat at mayroong pahala sa Jumaat niya alam si sampayang mabatal pag nagbisara mabatal magpuin sa pahayang amo yatim maksud niya lang niya wabil kalami amdan tinawayhul lamud din di jahil at awayrong piyagtuuran niya sababin Nabi sallallahu alaihi wasallam naglabi man isang bahayang niya si mahawi magtuin na muksahabat lang niya azizat salat lang niya Rasulullah unong kiyagana panirakat sa isang bahayang lang niya wamada qal sallayta khamsan sawab lang niya Rasulullah inikaw nakasambayang kau 5 rakaat wairun nag-ayin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa nagsujud siya sawi inda bigyan na rin ito hadith kabaita ha'ul yadain nagkulang isang bahayang sin Nabi nagkapagbisara yung Nabi
nagsambong law. Sa way na ba taling sambahayang niya. Sa way pagtukuran yan. Maghajat sa way magbisara biya. Angkan nakawata na bang yan tumalukay na. Himalihalina kang buhay. Nagkapagpiting nagaw. Yatinggalan mo. Hindi ka mga rakaat sa sambahayang. Na yasta'nifus salat. Dan diha inibalikan mo yung pagsambahayang mapanagnaan. Sa mga karay na yan, mga 5 minit at tawa, mabawa pa rin si 5 minit, 4 minit, 4 minit, kapag bisara na, o nagpatugtong kayo mo, kadin diha ini ka na ban mo, bangsaw pa mga kulang, o magsujud ka sa hayo, bangsaw pa man naglabi. Tawa ta na sujud sa wa yaqulu rahimahullah ta'ala wa bil qahqahati, bil qahqaha, kitab si mga fuqaha, yung maksud niya magkatawa, tahik, magkatawa sa bahayang. Kabak tali sin sembahayang. Kayuanan ulama long niya tuhurub saja. Kan kalim pala itong kaibanan kitab si Madhab si Syafi'i, tuhurub mo dengan si mudmu. Kabak tali sa akurat kumanibir mga tuhurub yan, tuhurub yan mga dalilis. Kahkah pagkatawa si sembahayang. Ini magkabak tali si sembahayang. Kaibanan ulama biar si Madhab si mga Hanafi, kabak tali sa pilin-ain. Sa iyong kaul pun wallahu a'lam, bangin tao nagkatawa alam sin sambahayang, besin paghina mo sin kamatauran pang magsambahayang tarawih, kapupuan, nagkamastin-mastiran, alam sin sambayang nila kung bakit di kumatawa, imam, minsan imam kumatawa ra. So, hinang nila yung pagsambayang nila, yung pagtarawih nila, pang lagi-lagi, pasara sin Allah Ta'ala, sya'u, ang abaw, babae sila na hindi naglawag-lawag sila mo sa bahayang. Ikahkaha, amunin pagkatawa. Nabang kimatawa, bataling sa bahayang. Yung pag-uyog isa. Imuyog. Away ron siya kimatawa. Di siya makawatal. Di siya makawatal man ko imuyog sadyo. Kala si mambahayang man siya pagtakbir niya ni Satan tumtumalong ni udkur kada sabi ito Satan tumtumalong ni nyari tumtumayari sangkan sa aun hamutaw naghaji man siya yaw na yung pangalta na yung paghaji ng kaunayan bulanan ang kansyarat may qawl sahih azad wal rahila Aparman sin Allah Ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sabila law nila rin bi azan wal rahilah. Amin luto iban sa sakatan. Ang biya unang wayro ticket mo. Wayro yung pamimong ticket ipag hotel mo ya yan ko maghaji. Adapon bangman ya po sin Allah Ta'ala ka mataro maghaji atas na magkanda riba mangutang. Bangman siya maghaji mabansag ang sulban atas si dunia ang kubya ya po adya tayo paadji wayroon ka sa pangutang wayroon paghaji biya mga sa huwag siya namutang na mamantay mo ni biya paghaji na siya wayroon siya biya wajib sin Allah Ta'ala na naghaji man yung tao yan kung kita may pantay si Satan pag uwi niya mahula niya kaya lupahan niya ang haun niya kaya tao inalita niya na nakapitwa katulong niya paalim niya doon mayan na nga siya daw niya unininaon kung nalaw inalta kung nalaw na panampahayag sa dyan ko 2 rakaat nag-ail na siya so maan siya tumakbir kaya tumtuman niya natuloy-tulong niya tiyaw kutuwi ay maksud din sa itan magkutumakbir na noon na hudhud tumtumalong na yung birin hangkanin sa ngingi na tao pa na kaw amin purat pa na kaw amunin tumakawalong sinsambahayang ito manakaw ng sinsambahayang. Oo, nijawab niya. Kaya may ito si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aswa usariqa. Isang ingi na pagtakaw, uminta umanakaw halong sinsambahayang niya. Lang sahabat natin yung pagtakaw halong sinsambahayang. Bakit itakaw alta, misa sinsambahayang takawin na. Lang na la yutimu ruku'aha wala sujudaha. Di niya paham putun marayaw. Wairun tumaknina yung pagsambahayang niya. Lumuko, basta saja makarukuk. Sumujud, basta saja makasujud. Hawairun tumaknina. Tau panakaw, ipiyatu sangigi panakaw. Amunin tao na nakawalong sinsambahayang niya. Na ang mga nagsasambahayang, yari kita niya masjid jami, sa na magmasjid. Sa ang mga tao, wairun pala sinsambahayang niya.
Sabi nung si Nabi sallallahu alaihi wasallam yuktab rutluha 1/4, 1/3, o niya 100%, o niya duwayrong pala sa isang bahayang ang palunon ka ni isang bahayang niya law sa isang bahayang dayya'aka Allah kama dayya'tani liugpas ka sinallahu ta'ala biya si kalugpas mong kako sabab nagsambahayang wayrong niya tiyunay itumanina ilkusyur iban simbiya mga pardaakan sinallahu ta'ala law sa isang bahayang naringa sabab yan isang bahayang wayrong nakamupaad ka niya di makabagang tenghay ng haram masih-masih ng haram sa wayron nagbarakat nagulibangkas wayron na ihang parumarayaw isang bahayang wayron na perulin syarat ikukuni masih mga wajib halang sa isang bahayang dari nga sabab yan wayron nagbangkas isang bahayang din nun ha kabaran niya wabil kahkaha uslong nininding hamang makabat talba wabil harakatil kathirati urfan al-mutawaliyati li ghairi darurah in haraka paghibal alam sa isang bahayang aun waktu may nang wajib may nang unong pwede ni kawajib ito ni paghibal alam sa isang bahayang ruku irbag ruku rukun Arka'u wasjudu Bediin in kahukum tay paghibal bang siya humibal sa ako siya nagsasambayang wajib na siya humibal hasubayan inagamukaw ni tao kita sambahayang sunnat atau habay iutang tay masjid wayrong mihrab biaya imanop siya pasatan atau mautara atau pasubangan pagtakbir niya kita mo biya tumtuman manarang paling kiblat mga matugas siya o panadyasin mo niya besing kamatauran biyaon nagkakadiyugin cellphone music yan tura lang umakusok na to dito maghibal lima niya yan kaya nagkaingatan wajib ka ni humibal biyaw ni lima niya pasal po mo ni music magkasasaw mo magsambahayang uso siya to biya ay pakialam sa music ay sinallahu ta'ala hinang resimbahan amay kamatawra sa magsiselfon na bangsa upamo mayroon nakatungod yatungtungan mo atawa hibalon mo siya matudyo mo siya pakipla ay na siya tumagat sumayo sa magsambahayang kana isisyon na kasambahayang imalup siya nagsambahayang abanag na nakatakbir siya sa takbiratul ihram wayroon siya nakatudyo pakiplat ang pasya patudyo masahin sa bahayang din dalil din diha ini timurun manin ayat amuin ayat nabangkil sinallahu ta'ala suratul baqarah karena Nabi sallallahu alaihi wasallam haway pesa na nakapaghijrah nakapaglain pa Madina ingkauna sin kiblat si muslim hauno Baitul Maqdis o Baitul Muqaddas Masjidul Aqsa pagtawag Masjidul Aqsa kung biyakulul bulawan niyo ukod pagtawag Masjidul Aqsa katilibot niyo o deriyo kung pagtawag Masjidul Aqsa amin nabangkil subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله أقول أصلوا سمع سلا مغمي مئرج أستغفر الله لو نبيت kita di مئرج يرين دليل ممكن دليل بنال إيش di magbangkil مئرج sa wayron siya utang ang utangan niya suway na lang naigo ni Quran minsan pa bangkat yang katinin jini masih matu siya matasil langit umiksi surah yang nila kaigan along sinallahu ta'ala walau istama'atil insu wal jin dan diha ini ayat ini tungod sin magkusugan akal yung pigilan magkusugin akal sin manusia dengan hajin awin panapsi sin mga ulama sabab waktu man na mayuin Allah ta'ala awin ayat yaun manin yaun manusia bisang palong ni nagtipo ni manusia ibang sinjin harit to magkusugan baran ya ma'ashara al-jinni wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtaris sama yunay nuno yunay jin
Kalau majin ifrit minal jin makusuk ibarat nila. Ala kulli halin bi'antu in Quran bundal sa biutang siya habukundali habukutangannya. Na hindi nga mga syarat magpangadji bangko magdalil suway indalil habukutangannya hasupaya siya magtub ipagdalil mo rin doon nakahalan. Iutang talong ta ano yung hukuman si magkaon baboy? Long mo yung magkaon baboy bida di matub suway siya haram. Ala kulli hal dan dia ini waktu man timurunin ayat ya unin mga sahabat nagsasabayan sila Quba in Masjid Quba biidnillah bang man kamu iwasin kita ni ulit jigaan magbalik makagiig paula si Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin lang sinabi din doon yustaqim pag-iman magbalik na pag-iman magbalik pa Madina biasin kabalik sin hasmon palaw sin lumagniya biatin baita sin Nabi alaihi salatu wassalam innal imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha law sin Nabi man istata'a minkum an yamuta bil madinati falyaf'al law sin Nabi sisim makagausting kaniyo mga muyanan magpagkamatay dito ha Madina tinay katadwak mo na usulon dito na hinangon niya sabab lang sin Nabi kuntu lahu syafi'an aw syahidan yawmal qiyamah karena lang sin Nabi mismo ako sumapaat kaniha adlaw kiamat iban ako sumaksi kaniha ang kani Umar ibn al-Khattab kaya daan sa sin Allah Ta'ala yang ayuk niya tudat Allah subhanahu wa ta'ala yan amuta syahidan di Madinati Rasulika sallallahu alaihi wasallam dong ya Allah ando bang mana ko masabil sa hatampat sinhula sin Nabi mukalasahan Muhammad ibn Abdullah alaihi salatu wassalam tema kana sin Allah Ta'ala karena diuksuan siya sin Abu Lu'lu al-Majusi aman isusumba sin mga Iran sin mga Syiah atau inukul niya pangatong nila hero pagka nakapatay ka ng Umar natema sin Allah Ta'ala karena yung Umar imadhadid niya mga lumulungon na ini diuksuan siya sin unong dugso wasin tu adlaw na syahid in Umar ibn al-Khattab hadiranan sin Majusiyat tu maksud din diha ini yung mga sahabat pagdatong sin wahi law nananaw may Quran fawalli wajhaka syatra al-masjidil haram sa mga Yahudi amin nang lagi-lagi law nabangkun na lang Muhammad alayhi salatu wassalam iba si mga amin sahabat niya pun nalimbiya mga pag-agama nila may tamang kiblat pa-kiblat sa mga kanabihan nagkauna rin kaniya nalang sin Allah Ta'ala sayaqulu as-sufaha'u minan nas siyambag sila sin Allah Ta'ala mangilakawan iwan mamisarahan dayting ang mga pagbaljulog dayting ang mga manus siya mo ni mga Yahudiyan to nasang bilang sin Allah Ta'ala qad nara taqalluba wajhika bis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatra al-masjidil haram yallin kiblat si mga muslim sambil paadlaw kiamat amunin Ka'bah al-Musharrafah yauna Makkah al-Mukarramah naring sababin mga sahabat nagkuliling sila bihana way natimagan mo sa bayang bihan si kiblat nila bihan ba't man ko dito Madina katay ko rin mo Masjid al-Aqsa amuin tiyayat dito bihan ninalog nila nagbihan sila magkuliling way natimagan maus pa sila magsambahayang di mana wajib katong tanibang ang pardakan si Allah Ta'ala yung mutahala ayaw mutahala basta bikul khairat nanak libot sila bihayan ang may malupakiblan himibal ang tawa okay himibal 100% nabatali sa bayang nila why narin doon nagkahalan niya yung paghibal niya no wajib nagkatiyogin cellphone kalangan magkalaran tama law maon wahid imurun ka na dito maghibal kay man biro mo may mata asaran nagdusa ka si sa bayang music kasi sinamaw Ta'ala magabaling na ko si pangatay si magsasambahayan ay wajib ka doon niyo parihala o ni masjid hindi nga mga pag-music ini hindi nga mga ringtone sing kita niyo mga umat Islam sabi ni tirana ni kadawhat na to rahmat
iban ulung sin Allah subhanahu wa ta'ala dalam si masjid. Dan dia ini aun waktu paghibal menjadi jais. Seumpama dia pasok kau aun dito elektrik pan atau air kau mabay ko hibibal bag siya maghibal bawa tal di bawa tal menjadi atau isang hakutum kau bakutum mo dahil kau nat elektrik pan hibibal kau man to supaya kau di murad menjadi atau tempat dia bukun maraya mapatta atau mga najis hibibal kau biya aun waktu paghibal aun najis tempat dia tu wajib siya atau mga harakat ang manjari mukadlawin Aisyah radhiyallahu anha kuko simpay nen Nabi halam si sampay ay nagutun magkahalong nin bang tumakbit lanya pindunya yo to siya ayat in Nabi karungan niya itali si bata-bata bang siya magkaroon diusim bata-bata pa upunin pag-ayat sa patong si Nabi sallallahu alaihi wasallam sababin agama si kita niyo piatindog siya sin Allah Ta'ala agama iniulong niya mga manusia angkan siya nag-ama siya kan Mu'adh ibn Jabal radhiyallahu anhu nagsambayang man siya subuh impesa niya suratul Baqarah nadiukalan ni na mukma'mum sabab mahaba tuhod nagsunggup pa Nabi sallallahu alaihi wasallam yun na siya sa mambayang naubos ampa siya matupa Nabi sallallahu alaihi wasallam ampa na naghadithin Nabi alaihi salatu wassalam law na inna minkum munaffirin ang din kaniyo magparugal at inaparugal di manusia din diha agama sambil pakai na pusan sin hadith inna mabu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin in agama bihat bimana bang siya masigpit o pagpalugay sabang mani sabi daw muna pagsambayang kagawasan ko karakat saja di manjari karakat atau waktu saja di biar kita si Allah Ta'ala pinakamati yung nakagawasan ta misal dia tong misal dia mau pagpakaan makawaya ko mga kitab makawaya fikhiya na nagkukuman ni Aisyah radhiyallahu anha yukaban si Nabi sallallahu alaihi wasallam lawa yukaban lawa hindi mabatalin sambayang kung nagkukumayan nasawa mo ay katlawan ko nagsasambayang kung kawan mo watalan sambayang mo pagkahimibal ka ijawab niya di adapun pagtawag mo makro dito may maghibal ka way unsabag sambil kebanan ulama magdayaw sa mga limabiyan magkutkot sa mga kukunelaw sa sambahayang narin dito may paghibalaw sa sambahayang tirana di kabatal tao sa masambahayang yaw dan di sumunod pagka dahil ang mga nagkawatan na magkawatan sa sambahayang biya mali kita pa makro sa sambahayang nasabot si mga kaulama anlaw nila amin makro iltifat fi salat maglingi-lingi pagtawag yung ikhtilas pagtakaw ikhtilas yakhtalisu syaitan min salatil abdi ini ang maglingi-lingi yun biyakru impag-atot patasin langit in qawl sahih muharram haram o yung matun siya patasin langit umakbit biayan atau pirungun ni mata niya demikian biyakru sabab dengan fi'il sin Yahud atau mga sufi magjikir kimumin ilaw sila na kunin awliya sin Allah Ta'ala kumunin ilaw pirungunin mata maguno pa maglawat sin mga liugi masin nila sambil umamutin pagtasmi la ila wa Tuhan ulit isang illallah ipanalina mo na ito ibadah bangkulong na tanah mo ni mangkatimparan ko yung patas ayat mga ambong pa Allahu Akbar diabihan din Nabi sallallahu alaihi wasallam in Nabi magdikir tadi magang katimparan si Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang kat siya sa syaitan yung syaitan ini bang dia pengari-ngarian ini nang may pangalan mo marayo sakali mo kung nato yan to amo
Nabi sallallahu alaihi wasallam magdikir sa maglabad sinu liabihan pa nagkainom ang kagalon alak yun la awinom yatin Nabi alaihi salatu wassalam sa inyaon aturan si Naqsyabandiyah iban si Maturidiyah iban si mga Sufiyah magbirong mata di man jari malingkan bangun hajat dan sinaw makasasan kay munahan ataw kapulingan kau din dunia man jari isap ada pun awairun birunin matanya kasi atu magbit inyaun miyakru pag atot patas haram 10 tahun sin Allah Ta'ala yung mga manusia ibantang nila yung pangatot nila alam sin sa bahaya hindi nga mamakrusin sa bahaya pa nasampun din di hakitab al-abad kami magpanayang din sa bahaya magkuhat sa mga kukunnya sin limania indamikyan din nga mamiyakru alam sin sa bahaya wawadul yadi alal khasirah nagsambahayang nangambang hawak yayan nasubu in Aisyah nasubu Nabi sallallahu alaihi wasallam law sinnag riwayat dengan Aisyah radhiyallahu anha nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasira yang langan lang si Nabi sumambayang Muslim nagbibiyan siya nasubuin Nabi Maita sabab lang na min fi'lil Yahud karena lang na din mga kakainang si mga Yahudi kamu biya mga bandingon marayaw inaaga liangan liang kita maningon simula mga Yahudi man Nasrani hakuwa iban halaw sin sa bahaya angka di man jari magpiasta di man jari mag Christmas di man jari mag Valentine di man jari mag birthday sinakatak na Yahudi ba si Nasrani insimingon kanila amo ni mga Shia Rafida karena yung panagnaan nagbangun masjid hatasin tampat tasin pagkukulan asar sila sin Islam ay story sin Islam amo ni mga Shia amo yan wa tashbihul asabihi wa tashbihul asabi magbiyan siya magpakating upah sabihan sin lima nilaw sin sambahayang daming biyan niya miyakru ako di magpakatingo alam sin agwa na sin sambahayang magkutkot si mga kukunin alam sin sambahayang nipiyang dagan ka itong khusyu wa qulillahi anitin qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un bang lang ni sa sambahayang wairong khusyu ni masa kaymanan ulama masa sa wairong pahala ni sebab naiksan din kewajib kani sebab yunay ni sa arong pahala wairun takaran ni hadarat si Allah subhanahu wa ta'ala indamikyan niya din hamami ako halam sin sambahayang wa an yajlisa fiha mumqiyan ka'ika'il kalb paglingkod sinero bimakna in dua sikin niya amuin paan niya di man si bitis niya pahutaron niya bahu sidak-dak ni biar mga buli niya yang pababa satu iba mayat kau ikaul kalb si mayat sumaga ada lingkod paglilingkod dia ini pakita hasil ikaul kalb mayat kau lihat dan hadis demikian ning hawa makruh sambahayang saya qaulu saya haram musbil magbahaba sintamun sambil katamuran dua tikun-tikun yang haram ya nama pak tali sambahayang saya nak sambahayang nagdusa siya karena mga umat Islam mamaya kita di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam amuin hadis bang talung marayaw hadis kami menunjuki maka pagkuskusin ang beriman mag-amulay simpe panamong niya
ما أسفل الكعبين ففي النار. Amoy lumiw sadya pantalon mo daw pantum mo atau mga habol mo atau gamis mo pabas tikod-tikod yun alam sinar ka bangugyana pan nagtakabur pagaw na tunay siksa la yanzur Allah ilayhi ni siya turun sin Allah Ta'ala wala yuzakkihi di na siya mga sutsiyog sin Allah Ta'ala walahum adabun alim iman dia tagamahan na siya sinsiksa maulul alaw kiyam panglaw na nagpahaba sa jaway ron nagtakabur alam sinarka sa pagkaon na biyat yung kung nanarka ka ayaw isa sabab amoy na hadithul wa'id pagkataan at mayroon kita nagtutat ada kali siyong jahil atau ini atau nakapituwa ka na sa hadith matarang yang patarang pa yung Umar ibn Khattab kaya rin sa sinallahu ta'ala waktu man nang jiyara kaniya amin bata ba ko yan to nanay ko rin manday kaniya lang niya ya bata erfa tawbak fa innahu abhara li tawbika wa atqa li rabbik utuduturi lang niya mga kamis mo yan karena ikasud sisin tamumun mo iban ikasud pasin pagmamuga mo patuhan mo Rabbul Alamin. Indamikian niya dengan mga yaram manjaridahon sa bayang mga umabadjumon krus ang kamya krus kaymanan ulama amin matawag sulat-sulat badjuk niya sa abang mga krus atau menunjuki ang kaymanan badjuk sabsin tau winwirun tamungun daw magsambahaya isarayaw-rayaw inanguntay parman sin Allah Ta'ala khudu zinatakum inda kulli masjid kita biya masjid sarayaw-rayaw tau mau magupya-gupya may day sabdi mau biya mga amin sa uwal may mga pantalon maamu biya bibili sa atau mga gamis may day sabdi sa pagkupita Nabi sallallahu alaihi wasallam iban pangagarita parman sin Allah subhanahu wa ta'ala adapun intaw sumambahayang ini mamawin sumat niya nagkakaon mga sibuyas mabawin ilok niya katus nabiya mabawin siki niya kasinsas inda jenis na niya asaman sin nabiya mo mabaw sumut nila may magkaon sibuyas ipasukot pa masjid nalamot na rin di baos mga sila sabab hasara sin Islam in karya sa limudaran si may ikot imana bang kamu nagtaraikbay indaikbay mo yaon mag-music sa dadong adlaw o kapatot mo lumang at awaway awon sara sin Islam ang magpahukom awon tao magsisigaw yan ang tampat kay min tampat di magkakabit ano kapatot mo lang awon sabab in qaida syar'iyya ad-dararu fi syariat al-islamiyya madfu'un wa marfu'un bitin qaiding kata ni kamudarat kabaran iban agama subay igon atau subay paagangan Allah musta'an atau biya si magpaibigan nagkaraoke yaon ni magkuan sabab wayro kihatin din agama tamarayaw nawang kau nagbabadyo biyo min sarayaw-rayaw badyo aw di sa magsambahayaw magpantalon sa kakitanin dia mga tamun halaw kakitanin ikot niya masipatin dia mga barat din aurat niya yaon na waktu magkabatal si sambahayaw sa kashful aurat in magbugisin aurat kirana ni kabatal si sambahayaw aw ni sa mano siya magsambahayaw musbit kuyuro ni mga badyo na isiya ito katanin sa rew-rew agarun tayo namun tiyutat ka doon sin Allah Ta'ala iwan si Rasul niya alayhi salatu wassalam ang hamot-hamot ka nagawa mo na minadab pa masjid nagawa ta na ini minadab pa masjid ang minatura mga sumambahayang palang sin masjid damik yan mga sumambahayang sumayway-rong pantaunahan mo ang kanyakro kaya mananong hayaran nila ang kayo atau aunan mo sumambahayang ka damikyan niya di kumanjari sumambahayang inakiblat mo ang kubur away roon biya mga
tampan atau taming. La tusallu ila al-qubur. Yang lawan itu sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka nasara sin Islam bangin masjid biatin duha kubul di masa isang bahayangnya. Pamania. Dan nuning kubul, yang nuning kubul kata den di kita nak patindog masjid ang kubul. Nakaw ning kubul, suwela rakot di masjid. Sabab kita si mambayang, imanjari. Nawang kita so kumanakaw na masjid nagkubul. Naiwan yung patay kubul siya parugay. Ada mo ni kubul si Nabi mo kung alam si masjid. Abay ya Aisha radhiyallahu anha. Iwan muthallath dia biana. Muthallath. Iwan hawa siya bay. Hangkan wayrun ito piyasun. Pialaguan ni masjid nakabubutas. Isusin nakakanto. Awan ito tampat maka madua sabang minubu. Awan ito tampat pagtawag si mga ulama ashabus sufa. Ada pun kubul si Rasul yang baba, muthallath yang siapa baba biar triangle, biar tumalung. Iman hawai saya akan timpak pakai extend yung si masjid pa siya nakasulpalaw utas siya. Ang kalong Ibnul Qayyim fastajaba Rabbul Alamin du'aahu wa ahatahu bi thalathati judrani. Sabab kialong maning kubul si Rasul nagpatagayin ng kampung na Kurajinera. Biar tu pemadina matarang yung kisah. Sabi ko lang labing katusang taon na 5 kita niya itong katao, muna yan ito, kimalot ako si Rasul, angkan iutangan na siya basin pababa, angkan yung nagsisiyaramat, kumita sila paglamot sing kunto, sa mga magsiring isang siya, mayroon anak niya Rasul Madili ako rin tiki, na yan ang konsen mga Arab nito, ya haji, Allah lang nito ngayon, alam ko pakiplat, sa hindi mamatukas na, sumapusin mga paksiyat ko niya ng panipahit pawaran niya, lukalan siya ng kunto, sisimi nga sila asal, hindi sila magpawuntol siya mga pag-ibadat nakatujuk ipat berubah ibig matabik dari itu saja. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi